Ha, wara na tang budget. Ah, keri? Sige, keri, sige, keri. Ayaw, kay di ko nakikita sa atin. Wala magpluplud. Oh, dili ko nakikita, ha? Dili ko nakikita. Dapat ta. Bagay? Wara, di ka nagdiretso. Tawo. Tawo? Wara man, di man nakatugma, miskan tawo ina. Kami lang nadara. Ah, tao, tao, tao. Member? No. Manager? No. Worker? Yes. AO? Pangaran? Pangaran sa AO? Yeah. Yay, kanyan, ho? Oo ngani. Tadunga. Oo. Pangaran san AO. Yes. Bitsa? Ano, bitsa? Sino mo umarang sa pangaran sa ato? No, no, no. No. Pangaran san AO. Si Ma'am Maribel? Si Ma'am Romalyn? Wala pa. 1 minute, 1 minute. 1 minute na lang, 1 minute, 1 minute. 1 minute, grabe man. Ang katato ni Cardo. Ano man yung nakalumok? Ano ba yun? Tama na. Hala, wala ko na. Si Ma'am Di matira. Di matira. 30 minutes. Si Ma'am Maribel. 20 minutes. Si Ma'am Chay. Si Manager, AO. Manager. Yeah, 15 minutes, 15 minutes. 15 minutes. Sheila. 14. Sheila. 13. 12. 10. Sheila May. 10. 9. Romalyn. 8. 7. 7. 6. 5. 4. 3. Romalyn. 2. 1. 0. 0 na, 0. Ina pala pasabot na ikaw. Tapos na, tapos na. Hala, sorry lang, Ma'am Alice. Sorry lang sa Ma'am Alice. Woo! Woo! Kaya mo na! At the count of three. Hain na yung grupo, kundi lang. Anay pa, hain na bisan na grupo. Tulo lang, tulo. Kamo, anay pa, kasamok mo. Ayaw, anay, mother, usad lang na bola, usad lang na bola-bola. Kamo na tulo sa usad na bola-bola. Oh, pila kamo, oh, pila kamo. Dili, kay dili malusot. Pag lumusot sa imo ang bola-bola, malusot naman di sa iya. Oo, oh, kamo. Oh, kamo man dili na tulo. Oh, hain man ang usad nga. Sino ang usad? Hain man usad? O, dili ka. Dili ka, dili. Okay na? O, tulo na. O, dili ka. Dili ka sa luyo. Mother, dili ka sa luyo. Hain ang bola-bola niyo? O, adi ang usad. O, tapos dinahon mo sa bola-bola. O, tulo. I-open na ang usad, o. Usad lang sa iyo, tapos usad lang sa inda. Hain man ang dagom mo, mother? May usad ka pa. O. Kung sino mauna makatuhog, kawayan nyo para laway-laway kamo. Padahol ako, mother, maluho. Maluho mo, mother. Nani nagkikita-jutay man ini, pierde dayon ini. Bali. Parehas. O, balyoy, ano ni ka, mother. Ganda. Balyoy, amo ini ka mother ho kay. Adaw, ay mga pira an anak, dako ng luho. Ini siya, pwede nyo lawa. Pero sa niho, pagsulod nyo sani, lawayan nyo. Pero kung ano nyo malawayan sa usad, utulon nyo na sa bola-bola para kamo man maglaway sa usad man na dili ka magrarong laway. Para may gunting. Pwede po kita magamit gunting. Kaya pa sa usad na grupo ang bola-bola, ang dagop? Kaya pa sa usad na grupo? Kaya pa, ne? Ne? Kaya pa sa usad na grupo ang bola-bola, ang dagop? Okay lang, amo nga ning tuyo. Di. Ay pa. Dito nga na yung tulo na contestant. Dito nakaingkod. Diri nakaingkod dapat na sila, ingkod. Tulo. Nakaingkod. Pahalaba ang bola-bola. Ang diri sa luyo, diri man, tulo. Diri po sa luyo. Pre, mga pre kasi. Oh. Ano, bro na? Ano yung pre? Kaya ata sa buhay. Ay, na ito. Pila na kamo ingkod, Ate Pili. Ate Pili. Felicidad. Usad pa na grupo, ang Pili. Ate Melissa. Kag treasurer. Mintra ka na. Okay. Ang dagop daw ng pipili. Okay, balyuan na daw, balyuan na. Amo nga ni tuyo. Antipara, antipara. Okay. Dili. Ano pa? Kay medyo may ayon mga mata sadto. Butangan tayo na sing gurang da. Usad na gurang. Para di kita lugi yung mga bata dito, di ba? O, ibutang ta si Ate Pili. Ate Pili. Mao ta usad. Si Ate Iyang didi, balin. Anay. Butangan ta didi si medyo maayo-ayo ang mata. O, ano naman? Tarakin? O, pakadto, isad. Nilari pa. Pwede spaghetti kay may dagop. Sige. O, ano yung hawidan, ha? Bawal na ang love life. Yan na, single ano kita, single. Entrado ka baga? Ay, ispo ka na kita. Ay, labanan ini, labanan ini na mahigpit. Ara, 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 ara. Nano na kanami na, tuslok-tuslok. Tuslok-tuslok sa mga matibay sa buhok. Ha? Ipaglaban niyo ang iyong karapatan. Ipakita niyo, kung malabo, bahala na kamo, ada si Sagaray. Oh, tarikoy. Okay, sige. Tunaan ta na. Anay, anay pa, anay pa. Tunaan ta. Ang battle. Battle of the Ipahalaba, ano, ang bola-bola, ipahalaba. Bola na. Amo na ina, be, amo na. Adaw, bagan dugay-dugay sa ning oras. Mga kababayan. Marcet, nanong oras na? Ang premyo sani, 1,500. Haliw na zero na usad. So, amo ko tayo. Wa, kay turo nga baga. O, sa akon ini. Okay, may pa ha? Okay. Ako mabilang ha. Ano pa? Ayaw anay atras pag-isulod. Dayaon man ini. Lawayan nyo anay kay para magtarom. O, para madalog. Kay nano sadto, diri kamo ginalawayan. Siyempre, ginalawayan anay, kay kasapnot. Anay pa? Anay pa, ha? Okay. Ato dito tuna, ikaw mga dida, pakadi kamo hasta matapos, ha? Pag natapos, ipakita nyo gayod kung sino ang gana. Sige. Okay, ha? I-ready mo, kay lapit-lapit na usad. Okay. O. Ari pa, ha? Uno, dos, tres, go! Dali, ah! Masulod na. Up to na. Nakasulod na. Wala pa! Wala pa! Ayaw anay. Ayaw pagpasulod. Ato, ato. Lawayan mo. Lawayan mo para makasulod. Up to na. Ayaw anay. Nakapasulod. 1,500 pa it premyo. Maluya na ini. Magurang naman gayod. Woo! Oy, wala pa. Pag diri kasulod, pwede mo utudon. Utudon mo naman, uturon mo paglaway. O. Ayaw anay pagpasulod, kay unahon na ito. Una, ara. Ay! Nakauna na! Ikaw masunod! Ate Anas! Ang laway! Baliktad, sige! Baliktad! Pwede magbaliktad! Ay, pwede magbaliktad, pwede! Para mas malinaw. O, hala. Ayaw naman. Kung kamo nasusudlan ngani, diretso. Pag kamo nagapasulod, maluya. Nakasulod na. O. Isulod. Nasa Timela! Ayaw, ah. Isulod mo. Di nakasulod. Pabay-i la, kay gurang na ini, ha. Ay, pabay-i la na. Ay, ato nga, pabay-i la na. Kay, ay, ato na, ho. O, ato na, sulod na, ho. Ato na, ato na, ato na. Ayaw, ha? Di nakasulod. Marasa pa, namatay na. Si mama nagpa-opera pala na sa mata. Pabay-i lang ina sinda, kay di na nakapasulod. O, ato na! Ato na, laway! Aralo lagi laway. Ayaw, an masunod lang, an masunod lang. O, ato na. Sige, ma. Ay, paparakita dito. O. O. Ayaw, ah! Wow! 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 Ang laway mo! Maluya ang laway. Okay, isa. Oh, oh, oh. Wow! Ano? Wala pa man. Otro! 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 O, burulig na kamo na. Burulig-burulig kamo. Dali. Dali na, nakapasok. Ito. Ato na. Ato na. Butong. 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 Nahulog. Wala. Sige, burulig ka muna. O, taro na. Na. Ayaw, ha, ayaw, ha. Sige ba, dali. Sa taas, taas. Sa taas, taas. Sa taas. taas, taas. Sa taas. Sa taas, taas. Ito na. Oh, wala na. Wala na, wala na. Wala kita mahimo. May nanalo na. Ano yan ang lumula? One. Two. Three. Four. Magkano ka? Okay, sige. O, di ba? Magkano ka? Marami to. Sige na, go. Imi sponsor ha? Ha? Sa imi na. Sponsored by Sagaran. Amo na, ina, lima lang. Kailangan mali, o, lima lang, lima. One. Amo na, intra ka pa. Two. Three. Partida pa ina, may bag pa ina. Four. Five. Usa pa. Nagdili ka. Upo naman. Tuyo mo. O. One. Two. Three. Ay, four. Five. Ay, ay. Bakit na ulit ang kami? Go. Six. Wow. Oh, gana siya, hanya. Gana siya. O, dili kami sa higad. Next. Ikaw na. Parang layo ka. Halika, halika. Paduko, paduko. Duko, Ate Alice, kay. Ano ka mo? Duko, ha? Usad. Duha. Bisaya nini. Tulo. Upat. Lima. O, dali na. O, tira. O, out. O, next. Dili sa banda. Tao, ano na sa mo na mata? Dili, sana. Dili. My God. O. One, oo. One, two, three, four, five. O, pitik! Pitik ka, di mo katarakin. Ay, ay. Very slow. Dapat medyo mabilis. Dapat magmuli ka. Ang count ko pa nung ano, one. Lima baga? Lima nga, ginaduwa-duwa ng mga ano lang. Ha? O, dili ka alis sa higad, kay kamo na duwa malaban yan. Para sa ano, final. Sino pa? Final pa. Ikaw pa. O, asikasuhin mo, ha? Ano yun? O. One, mabilis. Two, three, four, five. O, pitik! Pitik na! Ito na, ito na! Sige, katawa. Basta matulin. Oo, kay lula siya. Pero pag nakaulo. Ikaw na! Oh, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Ulit ka! May libre ko na kung ano bago. O, ang duwa na lang, malaban, kami na. Ano, 10, 10 talikod. 10. 10, okay kami. Ikaw ba? Other prize, oh, pwede ni bali sa M Lhuillier. Oo, awan. Ayun, eh. Ano ka na dito, eh? Luma ka na. May kami pa din, ini, final na ini, ha? O, lima, pero mabilis. Dapat ba din? O. Ipakita mo sa mga mata, walang daya-daya. Didi, ano mo? O, one, two. 10, ha? Sa, naglaban-laban niya. 10. 10, ano, partido, may go normalize. Dali na. O, dali na. Muna lang, one, two, three, four, five. O, pitik! Tulo! Tulo! Pag-ulan bumakas, ang gana. O. Sige, sige. Posisyon. Dapat patuloy. Grabe, grabe ang lalabanan, mahigpit. Woo! O, ready, o, ano, ano, action. Matulin ang talibon, matulin ang talibon. May pangangailangan sa ni, pwede ni Brenda sa M Lhuillier. Yan. One, one, two, three, four, five. O, pitik. Dali. Foul, foul. Gani ini? May trapo dito sa likod. Anay pa. Likod ng trapo. Utrohon pa daw. Sige. Last na, last chance. Amo daw, sabi ko na, may makarigo. Dapat dito na lang, okay, para. Kaya nga, eh, sila. Dapat didi, kay para waray magkarigo. Oh, pakadto na. Sila, oh. Ayaw pa para reklamo, kay mahigpit ang pangangailangan mo. Hanggang na, one. Ito, ipapapili. Dapat na 10. Two, three, four, five. Oh, stop na. Go. Mga maluya! Mga maluya! Go! Ilan? One, two, three, four, five. Oh, go! Buta! Congratulations! Congrats! Iprenda mo na ini. Iprenda mo ini. Nagana. Next, mapakana. Sorry, ate. May itlog. Okay. Itlog na naman. Ginawa mo sa mata. Sa pamayhon lang. Didi itlog. Para maanay kamo, ano, pampiyok inan panyo. Usad lang. Dili, yan itlog, ibutang dili. Grabe. Okay, dili ko ibubutang ini sa Kanugon. Sa baba, tapos nakapiring kamo. Di ba? Ang sabihin, di na, tapos, pusaon niyo siya. Ang makapusa, amo ang gana. 500,000 gyapon. Dili sa baba. Makuha kita sa kung nawaran sulod. Oo. Dili na, ano ni? 1.5 na plastic? Ano na ni? 1.5 na plastic. Larong Pilipino. Yan. Para naman sa ano? Yan. Ganun. Usog-usog lang. Usog lang. Panyo, panyo. Ito, panyo. Pabay-an na natin kay may basurahan. Hain ang panyo? Ang prize sa dito. Bago magpapanyo. Ang makapusa sa itlog. Ang prize naton, usad ka dosena na itlog kay ini. Ano? May pa-itlog. Ate. Pusaon ang itlog, ang presyo, tarong. Tama man sa ano, panyo. Sige nga, dapat yun. Ay na, Ate Ara. O, dali na kayo pa. May panyo ka? Ate, may panyo ka? Ano yung mga pagkakapanyo? Para kung akong Oh, adi, adi na. Battery. Galing kong battery. Ate, adi na. Pwede, adi na. Okay, pila po ang mix ko na lang. Okay, ready na? Ante, pila na? Ate Che. Okay, ang aton primero na mapukpok. Di ba gani nani ni Love? Pabo lang, Love. Yan. Imagine mo, ang katrato mo na, naburubadli ka, na nagloko, balbagan mo. Okay. Kita mo, anay. Okay, kita mo? Sige. Diri na siya, ayaw na. Diri na siya, ate, ala. Diri na siya pagpatalibudon. Pagpatalibudon. Ayaw, ayaw. Para tansya niya. Sige, ready? Aray, aray. Okay. Ara. Ready? Go! Okay. Oh. Ano na? Pukpok! Pukpok! Wala, gamay na lang ngayon. Wala, wala may nakapusa. Next, Ate Alice. Si Ate Alice. Ate, yang ito na. Tanan magpukpok sa itlog. Ayaw na. Tansya na lang ang lakad mo. Ayaw na. Kunwari, si Kuya Chunky na. Ali kamo dida, kay tamaon kamo. Ay, dayaon, Ate Alice. Ate Alice, ha? Ay, ay, dayaon, dayaon. Ang Kuya Chunky na, dito ka. Imagine mo na. Ulit-ulit ka. Okay. Oh. Sige. Okay. Ready? Go! Pukpok! Ay, pukpok! Pukpok! Sige! Next! Ate Yang! Si Ate Yang ang ano? Tansyaw mo na. Pinanapitan, di ba? Masunod si Ate Pili. Okay. Anay. Okay, ready? Go! Ako na! Ako na! Masunod! Masunod! Si Ate Vilma! Si Ate Vilma, masunod! Pilingi anay niyo. Two, three. Okay. Opo. Ato na, may diskarte. May diskarte. Balik. Sige. Balik. Pag-im na naman, balik. One, two, three. Pokpok. Gana ka na. Mudo-mudo. Okay, ready? Ay, dili na ready si Ate Che. Pokpok po. Okay, ready? Ready, go! Two, three. Okay. Para ano, para naman maengganyo, ang premyo sana 100. 100, para medyo makusog ano gayod. 100 pesos. Ito na lang sa Ate Araw, shit. Ay, lala! Pakibutok sa tayo, ha? Okay. Ate Che, no more Che. Oo, ha? Oy! Ay! 100 na, 100 pesos. Oh. Ay, may nakabuak na, may nakabuak na. May nakabuak na. 100 na. May nakabuak na. May nakabuak na sa baso. Amo ito mga na. Oh, oh. Ay, pakita, ha. Pitad. Oh, oh, no. Oh, no. Oh.